E. Spell 2. TWO. Spell 3. TIEE. Spell 4. FOUR. Spell 5. FIBE. Spell 6. SIX. Spell 7. SEEBEN. Spell 8. ERGST. Spell 9. NINE. Spell 10. TEN. TEN. Okay, very good. TEN. Ito walang lampas to. Very Walang good. lampas. Spell Jude Lawrence Soledad. J U D E L A U R. Sa'yo pa lang tayo. Ulit nga. Spell Jude. J D U D E L A U R E N T E S E B R B B I D A D. Okay, very good. Saan naman tayo? Sa dito? Ito tulay. May talo na pa to ah. Anong tulay yun? Tulay red? Anong kulay yan? Tulay red. Di ba tali na pa to? Ano kasi sa Tagalog ang puti? Ay ang white? Puti. Ang blue? Asul. Ang brown? Brown? Lila, asul, borde. Sasalate. Sasalate. Ang yellow? Lilaw. Ang orange? Lilaw, lila, asul, borde. Sasalate, itim, tae. Ano? Tae. Ang red? Dilaw, lila, asul, borde, sasalate, itim, tae. Pula. Pula. Ang green? Borde. Ang violet? Lila. Ang black? Ang black. Dilaw, lila, asul, borde, sasalate, itim, itim. Ang pink? Wasas. Galing.